Puk, puk. Gdzie jeszcze? Puk, puk. Gdzie jeszcze pukamy? Puk, puk. Tu też puk, puk. Gdzie jeszcze? Ach, tu puk, puk. No fajnie. Gdzie jeszcze? Uwaga. Gdzie jeszcze? Puk, puk. Gdzie jeszcze? Puk, puk. Gdzie jeszcze? Puk, puk. I tu też? Puk, puk. No pięknie. Gdzie jeszcze? Puk, puk. No pięknie. Tu też puk, puk. Tak słabiej troszkę słychać. O, puk, puk. A, pięknie. Gdzie jeszcze? No, super. Oj, tu jeszcze. I już wszystkie sprzęty są opłukane.